Horlama, toplumda pek önemsenmeyen ve çoğu zaman normal kabul edilen ama aslında ciddi sağlık sorunlarına neden olabilen bir problemdir. Horlama, sadece kişinin yaşam kalitesini bozmaz, ayrıca fiziksel sağlığına da ciddi zararlar verebilir. Horlama sürecinde kişinin solunum sistemi görevini tam olarak yapamadığı için, zaman içinde inme, depresyon, kalp sağlığı sorunları, baş ağrısı ve reflü gibi pek çok sağlık sorunu gelişebilir. Horlama, ağzın anatomisi ve sinüsler, alkol tüketimi, alerji, soğuk algınlığı ve kilo gibi birçok faktörden kaynaklanabilir. Türüne göre çeşitli tedavi yöntemleri vardır ancak, önlem alınmazsa hayati tehlike riski oluşturabilir. Horlama nedir? Horlama belirtileri nelerdir? Horlamaya ne iyi gelir? İşte tüm detaylar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Horlama, birçok insanın her gün yaşadığı çok can sıkıcı bir problemdir. Horlayan kişi için büyük bir problem olduğu gibi, aynı yatağı ve aynı odayı paylaşan kişiler için de, muhtemelen daha fazla huzursuzluk verici bir durumdur. Horlama uyku kalitesini ve genel sağlığı ciddi şekilde etkileyen bir sağlık sorunudur. Horlama nedir? Uyku boyunca solunum yolu boşluğunun, ağız ve boğaz bölgesindeki yumuşak dokuların gevşemesi nedeniyle meydana gelen nefes yolu daralması, hava akım hızını arttırır. Üst solunum yollarındaki kasların gerginliğinin azalması sonucunda, dilin arkaya kayarak diğer gevşek dokularla beraber titreşime yol açması, horlama sesinin çıkmasına neden olur. Erkeklerin yaklaşık 1/3'inin, kadınların ise yaklaşık 1/5'inin horlama alışkanlığı olduğu bildirilmektedir. Horlama nedenleri: ağız anatomisi ve aşırı kilo. Düşük, kalın ve yumuşak bir damağın olması, büyük bademcikler veya geniz eti solunum yolunu daraltabilir. Özellikle fazla kilolu kişiler, boğazın arka tarafında aşırı yağ birikmesi sonucu, solunum yollarını daraltabilecek ekstra dokulara sahip olabilir. Alkol tüketimi. Çok fazla alkol tüketmek, boğaz kaslarını gevşeterek solunum yolu tıkanıklığına karşı doğal savunmayı azaltır. Burun problemleri. Kronik burun tıkanıklığı veya burun delikleri arasındaki çarpık bir bölüm, horlamaya yol açabilir. Kronik alerji. Alerjiler burnunuzdaki hava akışını azaltabilir, bu da ağzınızdan nefes almayı zorlar ve horlama olasılığını artırır. Uyuma pozisyonu. En sık ve en yüksek etkili horlama, sırt üstü uyurken boğazın yerçekiminin etkisiyle nefes yolunu daraltmasıyla olur. Kalıtım. Ailede horlama öyküsü olması, potansiyel bir risk faktörü olarak görülür. Horlama türleri. Basit horlama. Uykuda ara sıra meydana gelen tıkanmalar, zararsızdır ve yetişkinlerde oldukça yaygındır. Az sayıda nefes tıkanmasının oluşturduğu bu horlamalara, basit horlamalar denir. Kronikleşmiş horlama. Sıklıkla her gece olan horlamalardır. Horlamanın derecesi fazlaysa sorunun adı artık horlama değil, tıkayıcı uyku apnesi sendromudur. Tıkayıcı uyku apnesi sendromu. Uyku sırasında tekrarlayan solunum durmalarıyla bağlantılı olup, oksijen yetersizliği ve uyku bölünmelerine neden olan, hayati risk taşıyan ve vücut sistemini ilgilendiren ciddi bir hastalıktır. Uyku sırasında üst nefes yollarında tıkanmalar, daralmalar neticesinde oluşur. Yumuşak damağa, küçük dile, yutağa ve dile ait kaslar gevşediğinde, nefes alırken nefes daralır ve bir süre için solunum durur. Solunumun durması sırasında kandaki oksijen miktarı azalır, beyin bu azalmayı algılar ve uyku derinliğini azaltarak, hava yolunun tekrar açılmasını sağlamaya çalışır. Horlama belirtileri. Uyku sırasında tanıklı solunum durmaları. Yüksek sesle horlama yüzünden, partnerin uyuyamaması. Huzursuz uyku hali ve uykunun sık kesilmesi. Ani nefes darlığıyla uyanma. Sabahları boğaz ağrısı, ağız kuruluğu ve baş ağrısı olması. Geceleri göğüs ağrısı olması. Gündüz uykusuzluk ve yorgunluk hali. Konsantrasyon bozukluğu. Yüksek tansiyon. Çocuklarda dikkat eksikliği, davranış sorunları ve okulda düşük performans. Horlama problemini çözmek için, birçok kişi çoğu zaman birçok ilaçlara başvurmaktadır. Ancak, bu her zaman tek başına problemi çözmeye yetmez. Horlama probleminizi sonsuza kadar çözecek, basit ev yapımı doğal bir tarifimiz var. Horlamaya ne iyi gelir? Horlamayı doğal yollardan azaltacak ve önleyecek doğal meyve suyudur. Meyve suyu sıkma yöntemi sıklıkla kullanılır ve çok faydalıdır. Bu yöntem için kullanılan malzemeler organik olmalıdır. Doğal bir bağışıklık güçlendirici ve bir besin sağlayıcıdır. Dahası, uygulaması basit ve kolaydır. Hava yollarını tıkayan mukusu ortadan kaldırarak, horlamadan kaliteli bir gece uykusu sağlar. Horlamaya karşı meyve suyu tarifi. Malzemeler: 2 elma, 2 havuç, 1 limon, 1 parça zencefil. Hazırlanışı:
Tüm malzemeleri katı meyve sıkacağından geçirin. Yatmadan 1 saat önce, hazırladığınız bu meyve suyunu içebilirsiniz. Bu karışıma 15 gün boyunca devam edilir. Horlamaya karşı beslenme nasıl olmalı? Horlamaya neden olan en önemli sebeplerden birisi şişmanlıktır. Bu nedenle, yatağa gitmeden önce şu yiyeceklerden kaçınılması önerilir. Kızarmış gıdalardan uzak durulmalı. İşlenmiş gıdalar tüketilmemeli. Sindirimi zor süt ürünlerinden kaçınılmalı. Ağır unlu gıdalar yenmemeli. Alkol tüketiminden uzak durulmalı. Çikolata yemekten kaçınılmalı. Horlamaya iyi gelen şifalı bitkisel yağlar. Kekik. Geceleri ayaklara bir miktar kekik yağı sürmek, horlamayı azaltabilir. Nane. Nane yağı, sinüsleri temizlemede ve nefes almada kolaylık sağlar. Horlamanız kötüleşirse, nane yağı solumak yardımcı olacaktır. Okaliptüs. Sinüslerde bulunan ve boğazın arkasına akarak solunum yolunu tıkayan, aşırı mukusu parçalamaya yardımcı olur. Sedir ağacı yağı. Sedir ağacı yağı, kaygıyı azaltmaya ve kasları gevşetmeyi sağlayarak, uykuya rahatça dalmanızı sağlar. Limon yağı. Limon yağının ve taze kokusu kaygıyı azaltır, rahatlık hissi verir. Karanfil yağı. Kurutulmuş tomurcuklardan yapılan karanfil yağı, balgam söktürücüdür. Çam yağı. Çam iğnelerinden elde edilen uçucu bir yağ olan çam yağı, hem antimikrobiyal hem de antioksidandır. Rezene. Bazı antienflamatuar özelliklere sahiptir. Rezene, burun ve boğazdaki iltihaplanmayı azaltır ve burun geçitlerindeki hava akışını iyileştirir. Adaçayı. Adaçayı, soğuk algınlığı gibi solunum yolu enfeksiyonlarına karşı etkilidir. Lavanta yağı. Lavanta yağı, uykusuzluğun tedavisinde kullanılır. Melatonin salınımını sağlamada ve gevşemede yardımcı olur. Lavanta, özellikle horlayan kişilerin partneri için faydalıdır. Mercan köşk. Nefesinizi tıkayan mukusları azaltmaya yarar ve balgam söktürücüdür. Kedi otu. Kökü güçlü yatıştırıcı etkiye sahiptir ve uyku problemlerine doğal bir çözümdür. Horlamayı önleyen pratik çözümler. Fazla kilolardan kurtulmak, boğazda horlamaya neden olabilecek doku miktarını azaltır. Günlük düzenli egzersizler ve hekim kontrolünde diyet yapmak faydalıdır. Sağ tarafa yatarak uyumak. Sağ tarafa yatarak uyumak, havanın kolayca akmasını sağlayarak, horlamayı azaltır veya durdurabilir. Oysa sırt üstü yatarak uyumak, dilin boğazın arkasına doğru hareket etmesine neden olabilir, bu da kısmen boğazdan hava akışını engeller. Yastığınızı yükseltmek. Solunum yollarınızı açık tutarak horlamayı azaltmanızı sağlar. Yatmadan önce sakinleştirici almayın. Başka çözümler için doktorunuza başvurun. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.